Ака уйӑхӗнче вӑя кӗрекен улшӑнусем аслӑ пӗлӳллӗ пулас тата автотранспортпа ҫӳреме ирӗк паракан документ илес текенсене пырса тивеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсемпе тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Абитуриентсене кӗтекен ҫӗнӗлӗх аслӑ шкула ҫул тытакансене ҫӑмӑллӑх кӳмелле. Раҫҫей ӑслӑлӑхпа аслӑ пӗлӳ министерстви вӗренме кӗмелли йӗркере улшӑнусем ҫирӗплетнӗ. Институт-университета килес текенсем хӑйсем темиҫе предмета суйласа илме пултараҫҫӗ. Тӗслӗхрен, физикӑпа е информатикӑпа тытнӑ экзамен паллисене кӑтартма юрать. Аслӑ пӗлӳ илес текен ҫакна хӑй суйлать. Хӑш предметпа патшалӑх пӗрлӗх экзаменӗн результатне кӑтартассине абитуриент хӑй суйласа илет. Аслӑ вӗренӳ заведенине вӗренме кӗрес тесен халӗ документсене сахалтан иккӗ, чи нумаййи вара вунӑ специальноҫӗпе пама пулать. Малашне вузсем документсене электронлӑ формӑпа та йышӑнаҫҫӗ. Малтан кашни специальноҫпе конкурс ирттернӗ пулсан, малашне вара пӗрешкел темиҫе специальноҫпе пӗр конкурс ҫеҫ ирттерме ирӗк пур. Тепӗр ҫӗнӗлӗх транспорт хатӗрӗпе усӑ куракансене пырса тивет. Автомобильпе ҫӳреме ирӗк паракан хут илме малашне виҫӗ экзамен вырӑнне иккӗ ҫеҫ тытмалла. Экзаменра сӑнавҫӑсем пулма пултараҫҫӗ. Йӑнӑшсен йышӗнче те улшӑнусем пур. Малашне руль тытса пынӑ вӑхӑтра телефонпа усӑ курсан, паллӑ тунӑ хатӗре икӗ хутчен лектерсен, двигатель икӗ хутчен ӗҫлеме чарӑнсан экзамен тытайман тесе паллӑ лартаҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Малашне транспорт хатӗрне мӗнле тытса пынине яваплисем хула е ял урамӗсенче ҫул ҫинче ҫеҫ тӗрӗслеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов.